Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Амма улууһугар социальнай объектэри тутуу үлэтэ салҕанар. Республика сүрүн федеральнай инспекторын эбээһинэһин толорооччу Денис Диких миэстэтигэр үлэ хаамыытын билистэ. Улуустарга сыл ахсын сүөһү ахсаана аччыыра бэлиэтэнэр. Тааттаҕа ааспыт сайын ардахтаах буолан от хаачыстыбатыгар да, ахсааныгар да охсуулаах буолла. Улуустааҕы устар бөлөхпүт сюжетын көрүөхпүт. Быйыл республикаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар икки бөдөҥ спортивнай тэрээһин ыытыллыа. Амма улууһугар Саха Республикатын сүрүн федеральнай инспекторын эбээһинэһин толорооччу Денис Диких үлэлээтэ. Оробуочай бөлөх тутулла турар эбийиэктэргэ сылдьан үлэ хаамыытын билистэ. Ол курдук күн бүгүн Аммаҕа икки социальнай эбийиэк күҥҥэ 200 киһини көрөр кыахтаах саҥа таас поликлиника, 360 миэстэлээх Амматааҕы лицей-интернат тутуутун бэдэрээтчиттэрин көрүстэ. Хаарбах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү, тулаайах уонна ийэ-аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору дьиэнэн хааччыйыы программатынан тутулла турар икки дьиэҕэ сырытта. Бу дьиэлэр ааспыт сылга киириэхтээхтэрин кэккэ биричиинэнэн үлэ уһаабыт. Маныаха бэдэрээтчиттэр быйыл саҥа түмүктүүр дьиэлэр күлүүстэрин олохтоохторго туттарар баҕалаахтар. Быйылгы былааннарын иһиттэ, кэккэ замечаниялары хордахтары бэртэлээтэ. Оннуттан ону барытын ылынан туран, тутааччылар барытын кэмигэр хаачыстыбалаах объектары үлэҕэ киллэриэхтэрэ диэн бигэ эрэнэ кэтэһэбит. Кэккэ причинанан арыйтардыллааллыбыт. Исиер кийдэхэ фундаментыгар мерзлотнайбыт добро биэрбэккэ именно нагрузка свай кыайан ылбаккабыт уһаатыбыт. Быйыл буоллаҕына ис үлэтинэн хаҕылыахпыт уонна ыһыл бүтээр дьиэбитин туттарыахпыт. Улуустарга сыл ахсын сүөһү ахсаана аччыыра бэлиэтэнэр. Тааттаҕа ааспыт сайын ардахтаах буолан, от хаачыстыбатыгар да ахсааныгар да охсуулаах буолбута. Онон быйылгы кыстыкка былырыыҥҥытааҕар 1407 төбөнөн аҕыйах сүөһү киирбитэ. Улуустааҕы устар бөлөхпүт Ытык Күөл олохтооҕо Мирон Мурунов үлэтин-хамнаһын билистилэр. 73 хаарыгар сылдьар Ытык Күөл олохтооҕо Мирон Мурунов биир өрөбүлэ суох үлэ үөһүгэр сылдьар. Уола анал байыаннай дьайыыга барыан иннинэ тэрийбит бааһынай хаһаайыстыбатын сөргүтээри бу күннэргэ докумуон эккирэтиһэ сылдьар. Быйыл биэс ынаҕа этэҥҥэ төрөөтөҕүнэ үүт туттарар соруктаах. Киһи ынах сүөһүнү дэлэтиэҕин сир боппуруоһа кэлэн атахтыыр диэн Мирон Николаевич санаатын үллэстэр. Сүөһүлэтэ туох буоллаҕа дии. Оттон бу аҕыйах сүөһүнү ииттэххинэ иһин холкутук дьиэхэ өһөп булуо. Ону барыстаахтык дьиэни уокун кэргэниҥин иитэн олорор гына иитэр буоллахына бэйи диэххин наада буолла. Онно сирбит суох. Уолум баһанайдырыта туруорсуу быһыытынан туох диэн бу сир хуох диэн онон сибээстээн бу тугу сир ревизиятын ыытыахха наада диэн баанайдара гин сирдиир гына диэн онтойбутун буоллаҕына икки сылы быһа туруорсубута. Ону буоллаҕына дьэ бу билигин холо суох оннук маннык Окко маска ымньаан бистилэр, оппут саҕаланна, иһин биир онно хаалан хаалар. Ото Хаҥаластарга уонта таха халлаҕата буолбута дии, ревизияларын ыппыттара. Иннигинэн билигин кинилэргэ икки үүстэн тахалыы анардаах бааһынайдаахтар орто иһирдэрэ да кэм буоллаҕа дии. Быйыл тыа хаһаайыстыбатын үбүлээһинэ улуустарга сүктэриллэн үгүс сүбэ толкуй тобуллар. Мирон Николаевич өлгөм үүттээх ынахтары дэлэтэргэ үлэни ыыталлара буоллар диэн санаалаах. Ульяна Слепцова диэн манна Туохтаах этибит тугунан осеменение специалист хостон үлэлиһдибитэ баһанайдарга билигин үлэлээбэт барыта ветеринардарга бэрилинэ уонна ветеринардар бараннар үөрэнэннэр инэн дьарыктаныахтара диэбиттэрэ икки сыл буолла даҕаны пока суох. Минсельхоз боруода сүөһүлэр торбосторун тыһаҕастарын тиҥэһэрин даҕалан бычааһынайдарга бэйэлэрин хаччарга татыыллар уол үөрүнэн киһи ылыа этэ. Ол оҥоһуллубат. Ол 14 миллиарды ханна баран сүтэрэ биллибэт. Онно бу манна аҥардас сүүрбэ мөлүйүөнүнэн даҕаны бу холобура илин эҥэрдэргэ чааһынайдарга аҕалан сыл аайы торбостору да түҥэтэллэрэ буоллар ынах боруода тупсуо этэ, үүт ас элбиэ этэ. Оччоҕуна дьарыгырааччы да элбиэ этэ. Оттуур сир кыһалҕата племенной сүөһүнү дэлэтии боппуруоһа быһаарыллара буоллар кэм туох эмэ хамсааһын тахсыа эбит диэн күннэтэ түбүгүрэ сылдьар Мирон Николаевич билэн-көрөн эттэҕэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы Үөгэн диэн учаастагар олох күөстүү оргуйар. Кыра дэриэбинэ далбар хотуттара анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттарга таҥас-сап тигэллэр, аахсыйа тэрийэллэр. Итиэннэ бэйэлэрин күүстэринэн дойдуларын кэпсиир түмэл тэриммиттэр. Үөгэн. Сүүс киһиэхэ тиийбэт нэһилиэнньэлээх, сүүс саастаах Кириэс Халдьаайы учаастага бүгүн хайдах-туох олорорун билсиэххэ. Үөгэн бары олохтоохторо киин ититиигэ холбонон олороллор. Оскуолаҕа 20 оҕо үөрэнэр, уһуйааҥҥа сэттэ оҕо сылдьар. Саҥа ПАБ аһылынна. Уонна былырыын бу үс тэрилтэбит оскуолабыт, детсадпыт, кулууппут капитальнай ремону бардылар. Ону таһынан быйыл тон ити хаарбах дьиэлэри көһөрүүгэ икки квартира тутуллуохтаах дьиэ. Нэһилиэнньэ көхтөөх олоҕун, киэҥ билиитин тыын тэрилтэтинэн олохтоох библиотека буолар. Библиотека иһинэн Айтыына диэн түмсүү үлэлиир. Түмсүү далбардара иистэнэллэр, ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, анал байыаннай дьайыыга араас көмөнү оҥороллор. Бастаан баайыттан хаҕалаабыппыт, наскылары, наколенниктары баайан туттарбыппыт. Быйыл буллаҕына киэргэллэри тигэммит атлаатыбыт, ол хаччытын 10 тыһыынчаны биһиги туттардыбыт. Үөгэн элбэх ынахтаах хаһаайыстыбатын хаһаайына Айаал Кузьмин киниэхэ ийэтэ дьоно көмө буолаллар. Бу күннэргэ хас ынах төрөөбүт. Кыра уолум Айаал 2016 сылтан баһааны хаһаайыстыба тэринэн, улахан хотон туттан, уонна тугунан граннан трактор ылан күн бүгүҥҥү дылы сүүһүн сүүһүнэн дьарыктана сылдьар. Билигин үс сүүһү үс ынах төрөөтө. Аны бүгүн өссө төрүү уончака бар буолар. Кириэс дьоно үгүһэ икки дьиэлээхтэр кыстыыр сирдэрэ атын, хайылыктара эмиэ туспа буолар. Екатерина Кобельянова төрүттэрин дьиэлэрин өтөхсүппэккэ, Тэтиҥ диэн сиргэ сайылыыр үгэстээх. Һылыйдаҕына көһүөм диэн төрүттэрэ хаалларбыт былыргы тэриллэрин көрдөрдө. Былыр манна туох үс ыал олорор этэ. Урукку дьонум олорбут сирдэрин харыстаан, өтөхсүтүмээри сыл аайы кэлэн манна олоробун. Былыргыны умнубат туһуттан Үөгэн оскуола онобулун үйэтитэр сыаллаах Алексей Павлов түмэл төрүттээн үлэппитэ балтараа сыл буолла. Ол кэмҥэ түһүн балачча экспонаты хомуйдубут, тыһыынчаҕа чугаһыыр буолуохтаах. Ону таһынан элбэх хаартыскалар бааллар, үрдэҕин тиэсинэ былыргы. Уонна кэлбит дьоннортон манна билин хаамай интеллигент көрөллөрө диэн бу бу биһи оскуолабытын биир бастакынан бүтэрбит Василий Иванович Павлов 1937 сыллаахха бу оскуоланы бүтэрбитин туоһулуур хибилиствете баар. Үөгэн киэн туттуута олус түмсүүлээхтэр. Саҥа оскуолаларын көмүөл күүһүнэн тутан силигин ситэрбиттэрэ да элбэҕи кэпсиир. Тускулана Горохова-Кобельянова, Томпо, Үөгэн. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар психологтар тиһигин быспакка көмөлөһөллөр. Байыастар уйулҕаларын чөлүгэр түһэрэр соҕотохтуу уонна бөлөҕүнэн ыытыллар сеанстары психологическай киин үлэһиттэрэ Саха сирин Ил Дарханын дьаһалынан тэрийэллэр. Чуолаан ааспыт нэдиэлэ устата уйулҕа үлэһиттэрэ уопсайа 900 кэриҥэ маннык кэпсэтиини ыыттылар. Сүрүн үлэбит Ростов-на-Дону госпиталларыгар буоллар. Сахабыт сириттэн сылдьар уонна атын регионнартан байыастар биһиги республикабытыгар уонна психологтарбытыгар улахан махталларын тириэрдэллэр. Дьокуускайга уонна улуустааҕы филиалларбытыгар спецоперация кыттыылаахтарыгар дьиэ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр индивидуальнай консультациялар уонна поддержка бөлөхтөрө куруутун бааллар. Специалистар хас да биирдии киһи психоэмоциональнай туруга тупсуор дылы үлэлииллэр, киһи бэйэтэ баҕаран туран кэлиэн наада. Оттон анал байыаннай дьайыыттан кэлбит дьон уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ үлэ булалларыгар көмө эмиэ тохтообот. Дьарыктаах буолуу киинигэр сүүстэн тахса киһи сылдьыбытыттан отуттан тахсата үлэ булбут. Байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ түргэнник дьарыктаах буолалларыгар анал былаан оҥоһуллан, онно ханнык салааҕа үлэлиэхтэрин баҕараллара, стажтара, хайа кууруска эбии үөрэниэхтэрин сөбө ыйыллар. Маны таһынан муус устар 16 күнүгэр Россия Мин историям түмэлгэ Бүтүн Россиятааҕы үлэ дьаарбаҥкатын республикатааҕы түһүмэҕэ былааннанар. Онно 270 тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ мустан үлэҕэ ыҥырыахтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аналлаах площадка баар буолар. Маны буоллаҕына защитники Отечественного государственный пуонда тэрийэн ыытар. Республикабыт сокуонунан үлэ миэстэтэ квоталанар. Быйылгы сылга 885 миэстэ квоталанан турар 400 тэрилтэҕэ. Онон буоллаҕына бу тэрилтэлэр эмиэ бэйэлэрин вакансияларыгар анал байыаннай дьайыы ылар кыттыылаахтарын ыларга интэриэстээхтэр. Быйыл Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар икки бөдөҥ спортивнай тэрээһин ыытыллыа. Бу туһунан физическэй култуура уонна спорт миниистирин солбуйааччы Аида Антонова иһитиннэрдэ. Ыам ыйын 16 күнүгэр адаптивнай көрүҥҥэ регионнааҕы бэстибээл ыытыллыа. Оттон ахсынньы бэһис күнүгэр Аҕа дойду Дьоруойдарын күнүгэр байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин өйүүр соруктаах спорт тэрээһинэ былааннанар. Санатан эттэххэ, Саха сирин байыастара спортка ситиһиилэрин Россия таһымыгар 2023-24 сылларга номнуо көрдөрбүттэрэ. Улуу. Кыайыы 80 сылыгар аналлаах Өлбөт мэҥэ полката аахсыйа быйыл булкаас форматтаах буолуо. Ол курдук тэрээһини хайдах оҥорон ыытары олохтоох былаас бэйэтэ быһаарыныа. Регионнааҕы отделениелар олохтоох былааһы кытта уопсастыбаҕа куттал суох буолуутун толору хааччыйабыт диэн быһаарыныыны ылыннахтарына, Өлбөт мэҥэ полка хаамыыта үтүө үгэс быһыытынан куорат уулуссаларын, болуоссаттарын киэргэтиэ. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх эр дьоно нэһилиэк стадионун хаарын күргүөмүнэн тахсан ыраастаатылар. Улахан субуотунньукка барыта 200 кэриҥэ киһи кыттыста. Үлэҕэ Горнайдааҕы биир идэлээҕим Роман Дмитриев эмиэ сырытта. Бу күн Бэрдьигэстээх Чыпчаал стадиона күрдьэх хаары ыраастыыр тыаһынан туолла. Нэһилиэк Тёрдонча тэрилтэтиттэн уопсайа 200 чэкэ эр дьон мустан, быһыллыбыт кэрчигинэн стадион сүүрэр суолун хаартан босхолоотулар. Ыам ыйын саҥата манна улахан тэрээһиннэр ыытыллаллара былааннанар. Ону тэҥэ оҕо аймах улахан да дьон ылааҥы күннэргэ сүүрүө-көтүө турдаҕа. Тэрилтэлэртэн почти эр дьоннор бары таххан үлэлии сылдьаллар. Бу стадиоммутугар кыһыны быһата түспүт хаары 1 майга, 9 майга улахан тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Оннуттан оҕо аймах дьарыктаналларын туһугар диэн бу эр дьоннор үгэскэ кубулуйбут бу традиция быһыытынан бу субботникты сылдьаллар. Үтүө үгэскэ кубулуйан сыл ахсын ыытыллар күргүөмүнэн үлэҕэ аҕыйах эр дьонноох тэрилтэлэр эмиэ олорон хаалбакка көхтөөхтүк кытыннылар. Холобур, Кэнчээри оҕо уһуйааныттан үс эр киһи кэлэн, хаары уҥа-хаҥас бырахсан уопсай үлэҕэ кылааттарын киллэрдилэр. Үлэ үчүгэй, чэпчэки. Киһи обычно үлэлиир үлэтэ. Онно элбэх буолан бу начаас бүтэрэн эрэбит. Биһи 100 квадратный курдук иэҥ ыраастыы сылдьабыт. Жыхаалары кытта, жыха тэрилтэлэрин кытта. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ дииллэринии, кыһын устата 400 метрэ уһуннаах сүүрэр дорожка үрдүгэр түспүт халыҥ хаар бу күн туора бырҕаллан бүттэ. Роман Дмитриев, Горнай улууһа. Уус Алдан улууһугар Оҕо саас сирдьиттэрэ федеральнай проегы олоххо киллэрии иитинэн 31 оскуолаҕа тыйаатыр устуудьуйалара тэрилиннилэр. Онуоха ааспыт сылтан Чараҥнааҕы култуура киинин кытта Күөрэгэйдээх алааска диэн күрэх ыытыллар. Быйыл бу күрэх 15 оскуола тыйаатырын түмтэ. Олор истэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх кыайыылаахтара Лөгөй лицей интернатиттэн кытта кэлбиттэр. Оонньоммотох оҕо сааһы билбит саллаат оҕото Чооруона туһунан буолар. Кини буоллаҕына колхозка үлэлээбитэ, кыайыыны уһансыбытын туһунан буолар. Мин буоллаҕына онно совхоз председателэ Даилов буолабыт. Тын колхозтаахтар да бааллар, почтальон да баар. Күнүскү биэриини манан түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.